Tabo Tiripura hastini kesam montri ex montri inka tabo bortomano MLA Sar Mebar Kumar Jomatia bai nini je Facebook go omhaike je viral ngi tongkha New Delhi wo obnoti obok kubuidena bomahai nini futuro nungman nungtam sanamusung ang san musung makhai omo je solewi tongmani pora na dala omo o photo angkha dalar na o photo je viral ngi tongmani Facebook go do nini download khaijak do na nini soi photo do nang tiri sini so kaham kai sini go ba ani photo ma le apana borok omono screenshot na wi phan rokhana ang age mobile tei tongproni WhatsApp ni profile photo na mo nung hangkai busuk jara porikha tai tabo pori de tongkho bomhai tamo khai tong ang tabo poriya family khaija ani srai betong 15 bosor kaja busuk jara porikha nung khal lekha ro ang class 9 jar hangkai nin busaka khorok usung kha khoroksa sani musung ke hai amo je ani haya ang tongmani no joto no amo dalar nai joto no busi wina thang bono sari nung sagbo mane ama hai kunu samungo koroi ang ani am hai bumang sakrai ani boi bai walai mani bukere mung sapana am hai halai mani salai mani ro bukere kan Gaurok kuno mungsasa political ba rajnoitik thing kholawo kebung mung ba eba nung bai kuno birodi rotongi do am hai thaikana nung tam wanso ang rajniti ro gom ta ro bumang sa birodi kere mangsa na ang buhin ya am hai ro ko aga je nini photo no Facebook no hoite viral khai je khai tongnai aro to sungno ko di je ke do hon tumjon kaise koloi boni protiwo nung tam khaino musung bono tabo tamo action nana musung bom hai wansung nung DJ ke koloi nyakhe ani je am hai photo haya khaiwi tongmano boni khuktei ba no map sawi thung pura jo ton biskang ka khaiwi ro ya hingkhe ang bono kes khaini hin tong ni bu man ani zerai mung sa nok ni bu ong khaya tha bu thang ma ya hin bu hing ma ya nawo no bo mal mata nai wi bu sa le kha phrang wi tong bo ni bu sa la tong ma ni ba bo no pore wo ni nang ba bu sai bu kerei kang lai ja ani sajna devi no koi om hai khe Wngnai hin bu ho ma ya ani om takhu bu kho ro ganda gendi aro makho parani thong na mungsa homaya ngui tong tai honglai mani bekerei salai mani bekerei walai mani bekerei mungsa jaga botha bothang maya bazar hujar bla mok maya ang si bazar hujar san thangwei bono hati haba khai jaroi tong mungsa suk jaya kogla bu paya sawani brengya lekha pora brengya ai nosto khayoni musuk mani no haya khayoni musuk mani bangwei si bo mung haya ro hawani musuk mani bangwei si om hai khaiwi tong bai ang song Matro bipak dalar mangsi. Dabini bupa, ane ke ang tabu sujara, bapa ni tango, je pro bo ayang ni kaglai bulai ke pai bo ang bai ni tango, tei alka bari bo thangya ang bai ni bo tango, hani bang ang boni bang yang siu, bai handi ang boni bupa angoi. Babai merogei bono naikani kayai bobe ang kabang matango ingke bono boni thangmani himeni ang bepak saimana aba se tinigo hotat khainai ama ike kok hamya rok phaisok phaimani bai sebabo khaika sebabo khaya aba ang sia topono ama hai nang belai ke saja yang thanga bai ke ang tamasnai bokrok si nargma yang thango tani ke bahai ke barona Sabu khai ang gubui ke sama ya, tapi na zeborok khainai rok, omai tak kai theng, hai ni ang sawo, engke borok gua hai na nai borok kaham ke tong lai pisnai he kok pirok theng, o kok rok no borok snamani rok no
tini chini man ganang chini borom ganang chini mantri lebar kumar baisi ama haike tini o picture thamsa khlai ro mani ro abo angle eng jau hani bangai ang khainai borok ro no bo koyu ama hai ta khaitheng chini next generation sing tonglai nai langma lama sing nai tu kaham ke tong nang nai hani bangai ang koinai niro rosaina di kahama ke khai ro di agini hai ken khai ro di niro khaimai yang ya khaimana thik ase ang saimana hapana ama hai ta khaitheng abo sang tini nayu norok sanjana jomateni parani ngai mane bono boma hainuk mane bo kuno am hairo ko ti gedal nani am hairo dong boma hai ehe bo bote hero ke seta chini modri kasa chini sar lebar kuma bono se bo siningra yang ke bo bai tuma ke connection mana ke bo nowo si busabote prung he mal matari ma tong kan ngom no kuno puito khlaimi ehe puito khai mi ya ge o da dj ke kolo he mane mono kaisang kisa bo taman bangai ke dakha bono sasti rong thang he khata nin mung khata mong khan ani bumi khane onjan kumar jamatia nini parani je sonjana jomatia oma haikale je allegation khlai je khaijek tongmano tui nang tama sanamu songbo kuno gadal maro do tongna ba hai বলে সম্ভবতা আং বন নগানা তং তং তাবু জরাতে 3 ইয়ার্স গাইতো হা বন নগনি অং খামানি সিনয়া খ বাজার পর্যন্ত তো থাইয়া খ বত নকায়া খ বুমা ফা গার্জেন সে সমস হাতি হনাই হই বুমা ফানস কা চারি তঙ্গ তাক পর্যন্ত আং নুক দমানতা কে বহাইরো গলে থাঙै মাইবো তাহমালে ব বাজারও সে থাইয়া কে ব বাহাকে দিলিও থাঙै মেম্বার কুমার সার মেম্বার কুমার বাইবো তাকে অর জাঙ্গো বনি কোনো gedalgi me ata tama male bo as tsi bun go mos kare sahos kare mane ma khang pa ya man ta bo hai go thang tong ase ang sa si boni photo no no viral lo khaija ke no comment ro no ro ha se no go okni haya kun an reaction phai ata hai ro nglang ba bo hai ro ta thong sa ya je viral khanya nyola nang tam sanamu song tam husiar mane tam sanamu song bono ke hongo botmani bange hai ing khala bono angke kisa boni personal boni amoro de tong birudi de tong bona tolisia hai pa bono na dadi ne bo boni je viral tabo sajna devi ne photo viral khaimano remove khairo di asnan koima nin bongla tam ojin jomatia nung ka bo parani angke podram bari go tabok bon parani